Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja myit ga. Dai ni 2017 ning June shata 26 ya, singgan ta 3 manap shiga ni hpe, ngai Shadang Shapraw Naw Naw Hkum kaw nna hti shana sau na nngai. Miwa bank ni pat da ai Myen mung masha ni a bank account 300 jan hpe bai hpaw ya sai shiga. Lai wa sai June shata 14 ya shani kaw nna Miwa bank ni pat hkum da ai Myen mung masha ni a gumhpraw jahpan ni billion 200 daram nga ai bank account 300 jan hpe bai hpaw ya sai rai tim, pat da ai gumhpraw jahpan ni hpe jep sagawn ai lam galaw na matu Miwa ginjaw asuya kaw nna hpyi da ai lam Muse Jarit Mayan gun rai tap na paga la ni kaw n chye lu ai. Miwa asuya kaw nna tara n shang ai online gambling ni hpe hkang zing na matu Miwa bank kaw nga ai gumhpraw jahpan nkau mi hpe jahkring gan pat da ai rai nna, Myen mung Jarit Mayan paga la ni a gumhpraw jahpan ni hpe du hkra pat hkum da ya ai re lam, Muse Deng 105 gun rai paga hpung a amu madu ya na zawn tsun ai. ဒီကမှာ ပြီးရင် ဒီခါမှာ အကောင့်က အကောင့်အသစ်ဖွင့်တာ ဘယ်တော့အခါမှ ပိတ်မထားဘူး။ သူတို့ ကျွန်တော်တို့ ဗမာနိုင်ငံသားအကောင့်တွေကို သူက freeze လုပ်တာ ခေါ်တာပေါ့နော်၊ ထိန်းသိမ်းထားတာပေါ့။ ပိတ်လိုက်တာ ပိတ်သိမ်းလိုက်တာမဟုတ်၊ ထိန်းသိမ်းထားတာ။ ထိန်းသိမ်းထားတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကောင့်ထဲမှာ ငွေဝင်ငွေထွက်လုပ်မရဘူး။ ရှိနေတဲ့ ဘဏ်ကောင်ထဲမှာ ရှိနေတဲ့ငွေကိုလည်း freeze လုပ်လိုက်တာ။ လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီအချိန်မှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ဗမာနိုင်ငံသားမှတ်ပုံတင်နဲ့ ဘာသာပြန်ပြီးတော့ အကောင့်သွားဖွင့် ဖွင့်ပေးတယ် သူတို့က။ Myen mung masha paga la ni a bank account ni hpe pat hkum da ya ai majaw, mungdan lahkawng a paga lam hta hkra machyi ai lam ni nga ai. Miwa bank kaw tawn da ai Myen mung masha ni a bank account pat hkum ai lam hte seng nna, Myen asuya hkringmang salang ni hte Myen mung hte seng ai Miwa maigan lam hkringmang salang ni bawngban jahkrup lai wa sai rai nna, Muse kaw nga ai paga la ni mung, mare kata June shata 23 ya shani shawa n-gun madun ai lam galaw ngut ai hpang, Myen mung masha ni a bank account hpe bai hpaw ya re lam chye lu ai. American na drone nbungli gap gasat ai lam hte seng nna, Pakistan mungdan sadi jaw ai shiga. Pakistan mungdan hta American a drone nbungli gap gasat ai lam gaw, Pakistan a ahkaw ahkang hpe tawt lai ai re lam, Pakistan maigan kyit hkai hkringmang dap na, June shata 22 ya shani tsun ndau da ai hpe, AFP shiga kaw na chye lu ai. Afghanistan mungdan kata gasat majan a matu lam masan ningnan a daw langai hku nna American mungdan asuya gaw Pakistan mungdan hta drone nbungli jai lang na masing hpe jat galaw na matu tang shawn ai lam ni pru wa ai hpang, Pakistan asuya kaw ya na zawn tsun ndau wa ai re. American gaw Pakistan asuya hpe Afghanistan na Taliban ni hte Afghanistan asuya hpe ninghkap ai gumlang hpyen ni hpe makoi da ai ngu American asuya tsun mara shagun da ai re. Pakistan asuya gaw dai lam hpe aja awa ninghkap nna drone hte gasat ai lam hpe n galaw na matu ninghkap tsun ai re. Dai ning laman Pakistan mungdan hta drone hte gasat ai masum lang hkrum sai lam tang madun da ai hte, American ni galaw ai rai n rai, naw sawk sagawn nga ai lam chye lu ai. India mungdan asuya gaw ganghkau sawk sagawn hpung ISRO hpung a mungdan shagu a tsun masa lam magam bungli masing hte June shata 23 ya shani, Polar rocket gaw mungkan hpe grau nna san ai hku mu mada mai ai arung arai hpan 31 hpe Andhra Pradesh mungdaw Sriharikota mare kaw na jahpawt hkying 9 chyen hta gap shalun ai re hpe AP shiga kaw nna chye lu ai. Ya gap shalun ai hta na law malawng EU mungdan ni a matu re hte, India gaw manu n hpu ai ganghkau arung arai gap shalun bungli hta madi shadaw ya lu ai hku shiga n-gun hpe madun dat ai re lam lai wa sai February shata hta mung, ganghkau hpungtang arung arai 104 hpe ISRO gaw maigan mungdan ni a matu kalang ta gap shalun lu ai mungdan re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga.